bate papu deskontraídu. Nhos txiga, nhos komoda. Es vídiu sa ta ser fetu live. Nton, ta ba ta interaji ku pesoas ki ben. Ken ki ntende ma debe komenta, sta avontadi. Nu ka ten roteru spesífiku, má nton sta abertu pa nu disbrui di temas variadus. Kal ki é o problema, gatu? Se kel ton problem. Ah? Kuzê? Kre parse? Ah, não, subi. Subi. Up, up. Como é que vai subi na gato pa, pa gato entende? Subi. Gato meste Tá bu rédea. Bu entende, gato? Bu ka entende? Só sta li ku un gato faz tempo, si. Txega qual é. Da ola-u. Fala, mos. Fla qual é. Fla minis pa comenta, pa fla di undi ki ta tecla. Pessoal, nhos ser bem-vindo li na direto. Quem ki sa ta ba ta txiga, ta ba ta da flow. Nu sta fala a partir di Tarrafal, Santiago, zona más norti da maior ilha di Cabo Verde. Uh, yeah, nton, oji sta faze un live pa nu fala temas diversus i interaji un poku ku nos nos pesoal ki ta sigi nos pájina. N sabe ma alvês nhos ta pidi pa nu traze txeu kontiúdus, mas tanbê nu ta envolvidu na otus kuza ki ta inposibilita-nu di sta sénpri ativu li na plataforma. Má sénpri ki é pusível nhos pasa na na otu kónta ki nu ta ten na Instagram pa nhos kunpanha tanbê. É Mori Silva, mó ki stadu? Benvindu li na live. Spera ma sta tudu dretu. Pa undi ki nhos ta tekla? Pessoal, nhos ki sa ta txiga, nhos kumenta ku algun tema ki nhos atxa pertinenti pa nu aborda i pa nu sa ta papia sobri el. Si nhos tene algun kistons tanbe, é senpri ben-vindu. Nu ta kaba senpri pa interaji, ta djuda-nu ten asuntus di aborda oras ki a priori nu ka ta ben ku nun tema asi. Gosi N sta diskutiba ku nha amigu ki ta sta gosi na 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 Purtugal sobri kustu di vida na na Purtugal. N ka sabe kenha ki sta na Europa ô na otus país pa fla-nu kal ki é kustu di vida. Nton kuzê ki N ta diskutiba ku el é modi, Edmilson, tudu dretu? Ser ben-vindu, manu. Kuzê ki N ta falaba ku el é siginti, N pergunta-l, Brother, bo dinheru ki nhos ta ganha oji na Purtugal ku saláriu ki nhos ten, tipu saláriu mínimu, N ka sabe, ta ronda por volta di 800 euro, Ka se mo ki sta realidadi di kada algen. Si sa ta konsigi sobra final di mes pa ten un poupansa, kantu ki ta konsigi faze poupansa dipos ki bu ka paga tudu dispeza di kaza, di alimentason, transporti i tudu kel ki é sena ki bu ten fiksu pa bu satisfaze tudu mês kantu ki ta sobra, si ta sobra. Dipôs na se realidadi pa kel ki el ta fla-m, el ta fla ma ma txeu bês ma ma pa alguns pesoa el ka ta sobra, ka ta resta nada. É konta paga, bu sta ntende? É tipu, é konta paga. Nton, N ta kistiona, txeu pesoas sa ta sai di Kabu Verdi ta bai i otus ki staba li ku mésmu situason di vida. É klaru ki stanu na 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 Purtugal é porta abertu pa kes otus país di Europa. Undi ki si kalhar kondisons di vida, saláriu é más más midjór ka simé. I i ma N sabe ma ka sa ta ser fásil pa txeu pesoal ki sa ta bai. I mi N sa N sa kuazi ta bai, sa kuazi txiga ténpu ki N ta bai i N kre ba idealiza un prujétu ki N ten, un ideia ki N ten i nton ki ta aborda kes tipu di temátika li. Nton N kre ten subsídiu di pesoas, nhos ki ten spiriénsia di vive na stranjeru, mo ki sa ta ser. Sa ntende? Di ki país ki N sta, kal ki é saláriu mínimu i si ta da pa pa sta trankuilu, sen ninhun prubléma, inda ki ta sobra pa manda pa téra. N sabe na Kabu Verdi txeu kabuverdianus tanbe, txeu família ta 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 konta ku kila, ku remésas di di imigranti, ba ta ntende? É klaru ki kuzas gósi ka sta sima un bês, nton txeu kuzas dja muda. Nton, kada algen ten se spiriénsia, N ta gostaba txeu tanbe di sabe. Speriensia di kada algen, sa ntende? Será ki so Borges i Admilson? É, nhos é família, Silva Borges, Admilson Borges. Será ki é só nhos ki sta li ku nos ou sta más pesoal ta li ta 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 spreta? Silva ta fla, na verdadi é mumentu ki ka ta resta. Na verdadi há mumentus ki ka ta resta. Nton realmenti sin, realmenti ta ten mumentus ki kel ku ta resebe é konta paga, bu sta ntende? Sima li, li go ten situason ki nu ta debe, nu ta fika ta debe senpri. Ten famílias ki tipo kes loja más pertu, es ta bai es ta fla, odja, mi N paga kel 10 kontu ki N debe i di mes. Ta da pa fia más 10 kontu di di kumida ô alvês ta bai ten más. Nton, ta fika sénpri na kel na kel séna, ba ntende, di di dibra, di fika ta fia, di fia, ta fia, ta fia, fian kel-li, fian kel-la. Deus grasa, ten kes ten kes lojas ke ke si na na Kabu Verdi. N ka sabe realidadi di di Europa si la nhos ten kel vantaji la. Klaru ki ten kuzas ki Na grandis lojas, sentrus, bu ta pidi, bu ta un tilivizon, ten pesoas ki ta paga enprestason, sa ntende? Ten txeu kuzas karu, pesoas ta paga enprestason, nton txeu kuzas ki pesoas fika ta debe alves txeu bes pa banku, ai banku ta rezolve ku ku kel enpreza ku undi ki bu sta ta toma kel produtu i bo bu ta fika ta debe banku. Na Kabu Verdi é más na bazi informal, tá? É konfiansa entri bo ku kel pesoa di loja. I tanbe ten txeu ten txeu kes inprezas i lojas más grandi tanbe ki ta faze kel-la di di paga inprestason. Má N sa ta fla nhos li kuzas mínimu, ba ta intende? Tipu alvês pa un saku di arroz bu sa ta fia óliu, bu sa ta fia nton é kes kuza báziku, não é kes otus kuza ki é más karu ki ta supropõe 50, 100 kontu. Ba ta intende? N sa ta fla nhos pa kuzas báziku di di dia-a-dia. Ki alvês pesoas ten nisisidadi di fia pamodi ka ten dinheru na momentu pa paga-l. I nhos ki sta ta txiga gósi li, nhos ser ben-vindu, nhos sta indiretu, nhos ba ta interaji pa N sabe di undi ki nhos ta tekla. N kumesa ta aborda un tema li ki é sobri imigrason i pesoas ki sta ta sai di li, ki sta ta vive na fóra di Kabu Verdi i ki sta ta da pa pa vive, kal sta ta sobra dinheru pa pa faze popansa ô sta konta paga, sa ntende, i resebe ku mô longa ku kel otu mô. Tantu na na kiston di kaza, na kiston di transporti, pa alimentason. Nton, N ta kre sabe un poku di kila, purki N ten un prujetu a volta di keli ki N ta pensa ma na nha na nha ida pa Europa, ki ta ser pa brevi, ma N ta konsigi idealiza-l, bu ntende? I nhos ki bai di di Kabu Verdi pa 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 Europa, sobritudu kes ki sta bai pa Purtugal, mo ki nhos ta txiga la? Nhos ta ser ben akolhidu? Nhos ta ser filis? Nhos ta ser ben integradu? Sa ta ser kel ki nhos ta speraba antis di nhos bai? Ô inda sa ta ser sakrifisiu pa pa nhos konsigi supera i fla, Uau, dja N vense, dja N konsigi? Nton, nhos dexa nhos opinion, nhos ki sta la. Ka simé? Adilson Pereira ta fla, You tudu fixi. Eu tudu fixi. Sta fixi, sta li na tera, sima mandioka. Você entende? Dentro Cabo Verde. Es época tive um pouco de chuva também, esses dias li. E N ta akredita ma pesoas ta ku speransa ma es água ta da. É sertu ki ta prisiza di más txuba pa kel-la kontise. Água dja sta ta kóre na rótxa, dja sta ta intxi barajen. Sabe, kel-la é sénpri vantajozu pa nos ladu li. Si ten es água, kuzas ta dixi na merkadu, sa ntende? Produtus ta, kes produtus ortalisus, kes produtus di di terra, sa ntende? Ta ta dixi, ta fika más baratu purki ta fika más en abundansia i i kila ta djuda bastanti mesmu pa pa tudu ke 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 ser vivu des terra, ntende? É pena ki na Kabu Verdi nu ta kontra so ku nu ta konta so ku Agu di txuba, maioria parti di parti di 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 trabadja tera, nu ta konta so kel epoka li di di txuba, sa ntende? Ki é ka un formatu intilijenti, purki txuba na Kabu Verdi é ka é ka sima na na Santo Tomé, sa ntende? Ki é senpri até ali é epokas, até alves é dos mes na duranti un anu ki ta ten asin mas txuba, intende? Nton, N ta atxa ma éra más intilijenti nos rapás daba spidenti na panha nos agu mar, torna-l agua potável pa regadiu, pa otus situasons, ka simé. Pô, nós nu ta vive na ilhas, ba ta intende? Cabo Verde ten txeu mar, Cabo Verde ten más mar di ki terra, ba ta intende? I mar di Cabo Verde é água yo, nós nton nu ta precisa di água pa regadius, pa kuzas flora, pa terra fika verde, nton é possível nu poi es terra verde. Pesoal, nhos nhos dexa opinion sobri kes temátika li. Oi, tudu bon? Sta dretu? Nhos bota opinion sobri kes temátika li i nu ba ta dibati. Si nhos ten algun kiston di faze, nhos sta avontadi. Nu tene monti algen online, nhos poi gostu, n sei kual é. Ta fortalese senpri óras ki nu sta pa li. Silva ta fla, Ali nu ten ki faze konta é kantu nu ta gasta pur mes so asin pode resta algun pa manda familia. Si nu da moleza nu ta txiga fin di mes sen dinheru. Europa ka sta da sima nu tinha pensadu. Europa ka sta da sima tinha pensadu. É kel pamodi kuzas ta muda, ta intende? Un bes. Éra más fásil ok. Un bês Purtugal, pur izénplu, pesoas ta pagaba kaza, un kaza fixi, ba ta intende? Alvês 250, 300 euro, un kaza te dôs, ba ta intende? Un kaza ku ta vive, un kaza familiar. I oji un kuartu na Purtugal é 400 euro, ba ta fla sô un kuartu, é 400, 300 i tal euro. É. Otus ta ba 500 euro dependendo di di zona. Nton pa bu odja modi ki vida dja bira dja bira duru pa pa la na Portugal. I nton pesoas txeu bes ta bai más pamodi sa ta badu i i más Pamodi dja es dizakridita di li. Es ten speransa na ses kabesa ma so es ta konsigi ten algu na vida ô ser algu na vida standu fora. Kabu Verdi ten txeu potensialidadi, ba ta intende? I há dias, onti, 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 N sa ta obi diskursu, kes últimu diskursu di Amílcar Cabral, un di kes últimu ki el faze na 1973. Undi ki el ta falaba sobri konkista, teras libertada, tera ki dja es konkista, ba ta intende? I mas era un kontestu totalmenti diferenti, sertu? Es staba na kontestu di gera, undi ki tinha stadu di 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 Purtugal li ta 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 lideraba tantu Purtugal kuantu Guiné. I es tinha, sobretudu na Guiné, es tinha alguns zonas ki es ta fla zonas libertada, zonas ki es apudera, ki ki es toma, ki nton inimigus si bai ta perde vida, você entende? Inimigu ta fika ku medu txigaba la. I e ta flaba ma stadu di Purtugal dja ten, dja da vantajen pa pa kabuverdianu, pesoas di li bai trabadja la, pa la na Purtugal pa un saláriu poku, sa ntende? Sogo pa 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 li kel luta ki es ta fazeba perde forsa, purki imajina bu ta abri bu ta abri bu ta abri ku fasilidadi faze kon ki pega kes pesoas jovens sobritudu sta li bu ta manda-s pa Purtugal pa ba trabadjaba na altura pa ba djudaba konstrui Purtugal i tudu mas i enkuantu li bu ta bu ta fragiliza tantu mon di obra tantu kel ke kel ki Cabral sa ta konsigiba ki era konkistaba teritórius sa ntende purki bu ta fika sen forsa sen jovens pa ke i Cabral na altura na Guiné el tinha un projetu non so na Guiné ma otus país ki era skola ki es ta da nomi pilotu undi ki era formaba kuadrus ki ses ideia é pesoas pa futuru, pesoas ki ta binha óras ki dja es tomaba ses téra, sima oji nu sta livri, indipendénsia, nton es tinha pesoas formadu pa na diferentis ária daba ses kontributu pa ten intelijénsia di kel ómi i djuda bastanti, es konsigi forma monti pesoas, milharis di pesoas na na épuka na 3 anu pratikamenti. Es konsigi más forma más pesoas ki kel ki stadu di Purtugal konsigi forma duranti más di 400 anu ki el stivi pa li. Nhos já ta, já ta persebe. I ya, é, é, é un kiston pa bu odja. I dipôs kuzê ki es minis ta prendeba na skóla tanbê éra un otu, un otu, un otu séna ki ki éra diferenti, ba ta intende? I nu tive, N tive speriénsia di fala, di fala es dia ku Pedro Pires, ba ta intende? Ku Terezinha, ke ke pesoas ki stivi envolvidu na kel skola. Tanbe Lili Kabual, e kel projetu más voltadu pa kel sinhora li, Bual, pamodi ki el foi diretor di un di kes skola la na Giné. Nton, ke pesoas ki da txeu kontributu pa idukason, bu intende? I Pedro Pires ta fala di di inportánsia di kel skola pilotu i kuzê ki éra ensinadu, se métika di ensinu, kuzê ki pesoas ta prendeba, purki nu tinha poku konhisimentu di kel ki é nosu, nos sinbolojia txeu bês é kel ki nu npregadu alvês é di é di europeu, di Purtugal, ba ta intende? Mas txeu bês ka ten nada a ver ku di nos, é purki kada kau ten ses linguajen, ba ta intende? Nton nu foi obrigadu a prende un sinbolojia ki ka ten a ver ku nos. I na kes skola pilotu es tinha preokupason di fazeba pesoas más prósimu pa pa prende kuza más prósimu di nos. Lá ki sta. Ok. Uh, pessoal, ten ba otu asuntu. Só pa fla nhos ma o ki sa ta kontise oxi ki Portugal abri frontera pratikamenti pa nos nu bai à vontadi, dja bai txeu. Kuzê ki ta kontise? Cabo Verde sa ta fika ku ménus forsa ativa, bu sa ntende? Na na diferentis na diferentis árias Cabo Verde ta sa ta enpobrese, non na sentidu trájiku, si kalhar N sa ta ser arondadu ô un poku izajeradu, má ki é sértu bu ta xinti frajilizadu na diferentis pontus ki era dja nu tinha un ganhu. Pur izénplu, sobritudu li na Tarrafal, un sidadi ki es ta fla turístika, até na kes lugaris, restaurantis, lugaris undi ki pesoas ta bai ku públiku, tinha la minis ki dja kumesaba ta tinha algun spiriénsia na ária di atendimentu. Algun speriénsia na di kes árias la. I kes minis maioria dja viaja, dja sai, dja larga téra. I bu ta bai oji, bu ta bai na lugaris pa ba pa ba kume, i alvês bu ta atxa minis la ki é novatus, ta ntende? Ki ka tene txeu speriénsia inda. Bu ta bu ta bu ta xinti ma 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 dja perde kualidadi di atendimentu. É minis ki inda sta ta ben prende, pamodi kes ki prendeba, ki es sabe, sa ta dja bai Purtugal, ta bai da ses kontributu la. Nada kontra, mi mi é a favor di liberdadi frontera, ma infilismenti so nos ki abri frontera pa restu di mundu i restu di mundu ta fitxa frontera pa nos. Pesoas ta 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 ser injuriadu pa ten vistu pa bai pa pa otus país, é un injúria kel kiston di vistu la txeu bes. Ki ki ka ta kontise ora ki es ta ben, ora ki es ta ben e txiga panha avion ben so li na aeroportu ki es ta paga un taxa ba ta intende ka ten ninhun burokrasia pamodi ki no nu ka tinha nu ka ten kel fasilidadi la brother nos tera é é dizejadu pa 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 milharis bu ta intende pa pa tudu mundu tudu algen ta kre ben ten kel pas ki nu ten li pamodi ladu la sa ta fika kada vez mas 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 xeiu ta abastese di pesoas, nos ki ta bai, otus país ki ta bai, ba te ki ta bai, Cabo Verde ta solta, ma ntende? I kes pesoas ki ta vive la ta ben go, ta ben buska li go pa vive, ale li txeu ta kunpra ses kaza, ta kunpra ses ses apartamentu, ta ben ta ben sta sa ta vive. Sa ntende? Sta txeu pesoas li, europeus, ki gosi es skodje Cabo Verde pa vive, pa trabadja. Es é txeu nómadas, alguns ten faze kes trabadju nómada, enton es pode sta undi ki es kre, es ta trabadja, es ta ganha ses ganha-pon. Txeu des ta prifiri Cabo Verde, pamodi Pamodi Cabo Verde ten txeu Cabo Verde é diferenti ora ku é pa dentu di Áfrika pur izénplu ba ta intende Cabo Verde ten txeu ganhu en termus di dimokrasia en termus di txeu kuzas ten ganhus é klaru ki ten un difisiénsia grandi pur izénplu ora ku ta fala di setor di saúdi pessoal nhos dexa gostu nhos poi gostu nhos komenta nhos da nhos opinion. É un asuntu ki el é inportanti aborda i fala, mas txeu bês pesoas ka sa ta fala komu é devidu, ka sa ta ponta dedu pa ken é devidu, ka sa ta txoma responsável pa fla, odja, sa ta ten fadja na kel setor li i é gravi. Ten kazu di txeu pesoas ki perde vida. pa kuzas mínimu, bu sa ntende? Algen ta entra ospital alvês pamodi un tosi ta sai di la más pior ô ta ta perde vida, bu ta ntende? É ka é ka é ka é ka un kuza ki bu debe aseita, bu ta ntende? I resentimenti sa ta kontise kes kazu di pesoas, mudjeris grávida ta ba ten lus, ta ba ten lus ta perde vida. Man, é klaru ki kila é kuzas ki ta kontise na, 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 na tudu país, ma N ta kridita ma ten txeu kazu du tipu ki é podia ser uh, ki podia ser ivitadu, até ki podia ka txigaba kel pontu la. Sa ta kontise alguns kuzas ki debe djobedu. Ami N tive speriensia di sta na sentrus di ospital, na ospital grandi i N dja xinti kuzas ki ta kontise, manu. É un kuza ki bo bu ta xinti si bu bai la. Bu ta xinti ma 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 é ka un ma sa ta falta sertu dilikadeza, sertu kuidadu pa kel kau la. Ntende? É di lamenta. Nton, N ta atxa ma ken ki é di direitu debe djobe es pontu li. Debe djobe es kusa li pamodi sta txeu riklamasons i é ka riklamasons poku. Ntende? Sta kazus ta kontise. Ba ta. Pamodi ki pesoas ta sai di li ta ba konsulta la Dakar, ta evakuadu pa Purtugal? Pamodi? Até, será ki no nu ka ten kapasidadi di ten kondisons na téra pa ki ten midjór kondisons pa nu ten txeu te profisionais, txeu kuadrus interesantis i bon? Até, i txeu di nos, i txeu kuadrus Kabu Verdi ten, munti des sta fora, sta na Europa ta da ses kontributu na diferentis ária, sobretudu tanbe na ária di saúdi. Até, pamodi ki ka ben da kontributu li? Kel-la é un kiston ki nu debe faze. Ta ten profisionais li ki ta larga ta ba trabadja la. Pamodi? É kistons ki nu debe faze. Alves, kual é? Ben-vindu li. Nu sta aborda un poku di tudu, bati papu, nha se kual é. N ta spera ma N sa ta faze nhos intende nha pontu di vista. N ta gosta bastanti di ten nhos pontu di vista na komentáriu sobri kuza ki N ta pâpia li. Si N sta eradu, tanbê nhos nhos é livri pa pa expõe. I si nhos ta konkorda tanbê, nhos fla i nhos da nhos opinion. Dja N fala di diferentis asuntus, gosi nu sta parti di saúdi, má pamodi ki N txiga kel parti li? Ô N sta ta fala di puténsias ki Kabu Verdi ten. I tanbê nu sta ta fala di frajilidadi ki nen toi ma nu ten. I saúdi é un ária sensível, é un ária ki bu ka pode dexa pa manhan. É gósi, é urjenti. Bu intende? Kiston di transpórti, manus. Man, transpórti na Kabu Verdi é karu. Sta karísimu viaja entri ilhas. Pamodi ki N ta fla ma sta karu? Imajina, abo déntu di Europa pa bu viaja entri paízis, alvês Ku 100 euro ou menus, sa ntende? Ten kazu ki bu pode ku 30 euro, 60 euro bu ta viaja entri paizis. Sa fla-u, é klaru la ki ten txeu konkurensia i ten txeu frota, ten txeu avion, ten tudu, ten txeu forma di faze trajetu. E ta faze kon ki presus di kes transporti dixi. Ma N kusa go yo, Kau Verdi ta ben pa mes munti algen, munti algen ta ben kel kau li. I nos tanbe li, nos é txeu ki ta ten vontadi di bai otus país, ô bai otu ilha N kre fla. Mas, boa tardi. Ó ku ben odja, pur izénplu, pa panha pasaji di li pa ba ilha la si sin, é 15 kontu, é 13 kontu, é kel-li kel-la. Manu, abo es épuka li pa Purtugal sta mésmu ki bai pa sal. Bu ba ta intende? Tipu, bu ta odja. Bu ta oia ma ka ta fai sentidu. Modi ki pa pa bai sal bu ta paga mesmu pa bai Purtugal na kel épukas li, épukas óras ki kes ki voo internasional ta sta más baratu. Ka ta faze sentidu na ninhun parti mo. Pa mi ka ta faze. Nton N ta atxa ma ma debe djobedu kes kiston la. Si fasilitadu i podu más baratu, pesoas ta tranzita más txeu, ta viaja más txeu entri ilhas. Própi turista óras ki ben ta konxe tudu ilha. Es ka ta ten prubléma di sta oji na praia, pasa dos dia na Tarrafal, dipôs kel otu dia dja krê bai Fogu, dipôs dja krê bai Sal, intende? Purki pasajen é baratu, ta fasilita-s, es ta bai konxe, poi es ta ben li pa es konxe. I nos, manu, ten pesoas. ki ka konxe tipo ten algen na Tarrafal ki ka konxe nen praia ten algen di praia ki nunka ka ba Somada nen sa foi entri ilhas dentu di un ilha ma bu su ten Fasilidadi di presu, yo bu ta ba konxe ilhas txeu mo, ta ba pasa ngana fogu e kantu e 30 euro ok, e 5 kontu pa na avion nu bai, e 2 kontu na avion nu bai, la sin fogu la sin mo, fogu e ku maiu la sin, e subi 5 minutu, 3 minutu i tal, 4 minutu dja fladu dixi, ba ta intende sa flau nton. N ta atxa, N ta atxa ma kel-la é un kes asuntus, kes kuza ki debe tokadu, debe djobedu na kel téra li. Kuzê ki nhos atxa? Kal ki é nhos opinion? Pessoal, dja N para, dja N papia uns 20 minutu, 25 minutu. Si nhos tene algun opinion, algun kuzas ki nhos kre pa N fala, nhos dexa na komentáriu li son. N ta gosta bastanti di sabe ken ki sta di kel otu ladu ta kunpanha nos diretu. Ya, ya, es ali si kalhar N pode ben pasa ta faze diretu más txeu, N ka ta promete nada. Mas N ta ben fala ku alguns otus tema, purki mi tanbe N ta meste papia, N ta meste dizabafa, N ta meste da nhas ideias. I N ta kridita ma ma diálugu ta faze-nu kresce, pontu di vista ta faze-nu ivolui, sa ntende? Pamodi kada algen ten si pontu di vista, ten si spiriénsia i óras ku pâpia, óras ku partilha pode abri menti di otu algen, ntende? Pode djuda un otu algen a ten ideias, bu ntende? A ten liberdadi di spreson. Ku ta fala di liberdadi di spreson, Kabu Verdi é un país livri na nhos opinion? Mo ki nhos atxa? Nhos atxa ma nu sta vive nun téra livri, undi ki kualker algen é livri pa da se opinion? Nhos atxa? Oi, tive un minina na, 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 na ki ta trabadjaba, era pivô na, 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 na telejornal di, di Kabu Verdi. E ba prugrama di Oracy, e, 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 e fla uns kuza la. Brrr, e, e sai di TCV, e sai di Televizon di Kabu Verdi, pamodi e papia, pamodi e uza si puder di palavra, di o liberdadi di spreson. Ma si kalhar e ka, e ka, e ka foi intilijenti, si kalhar, ok, foi emosional, ka simé, na tra sertus asuntus, pamodi albes e ka, mo ki N ta fla-u, e ka étiku txeu kuzas bu papia, ntende? Pamodi sima N fla, liberdadi. N ka sai si ten. Pur isu N ta fla nhos, N ta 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 para N ta pô li Kabu Verdi bu ta fla un A, un B, algen ta konekta-u pa partidu A ô partidu B. Ta kre ta kre ta penaliza-u pamodi bu opinion. Bu sta ntende? Mésmu ki bo é ka di un partidu, sinplismenti bu ten opinion a dar, pesoas ta konekta-u pamodi bu da un opinion ki ka bai. A favor a es. Stranhu eh? Es tera li. Silva ta fla, ya, isso é verdade, sa dexa algun alguém ku medu. Cabo Verde ten kondisons pa ten tudu, mas so ki en vez di invisti na medisina y transporti y otus setores, mas não es ta fazi so festival. Oh, ten toka na festival. Abo ku kre pan papia ka. Toka na festival, Cabo Verde. Cabo Verde. Estão tem txeu festival já. Festival ki nunka mais acaba. É Cabrari ki fla ma ten ma Cabo Verde ten dinheru ki nunka mais acaba. Afinal, Cabo Verde ten festival ki nunka mais acaba. E horas ki bu oi na kes festivais, sa ntende? É mesma coisa, txeu bes, ntende? Nada kontra festival, mi é tudu a favor. Ma bu ten ki sabe diversifika, ser más intilijenti na kiston disu. Horas ku ta fala di kultura, Kabu Verdi é ka so múzika, ba ta ntende? Kabu Verdi é un país riku kulturalmenti, mas u ki es ta dexa borda, u ki es ta dexa transparese é ki so izisti múzika. Pur izénplu, bu ta vive nun país, óras ku pega na orsamentu pa ária di kultura, txeu bes na diferentis sidadi, es ta kaba pa poi más tipu 80 pur sentu ô más na múzika, bu ta ntende? Má izisti otus otus. Manifestasons kultural ki é txeu inpurtanti i ki es ta kaba pa asasina-l pamodi kes tipu di ason la, kes tipu. I dipôs ten sértus kámaras munisipal ki ta seifa kultura di Kabu Verdi. Sin, pamodi abo bu ten na kabésa ma bu papel é faze festival di múzika? Nau! Papel di un, pur izénplu, na ária di variason di kultura, bu papel kultural, manu, é mutu alén di kel-la. Bu papel é traze valoris, é enrikese, é traze puder pa diferentis árias dentu di kultura. É dinamiza, é diversifika. É apusta na workshop, na interkâmbiu, na formason, bu sa ntende? Na evoluson, na prezervason dakilu ki é di bo tradisionalmenti. Ba ta intende? Bu sa ta intende? Na promoson, na. Mo ki N ta fla nhos? Izisti un kiston di indústria. ki debe ser vistu pa ten sustentabilidadi, bu ntende? Ma, pur izénplu, txeu festivais ki ta fazedu e ta inpobrese kel sidadi. Nhos intende nha opinion? Pamodi? Hei! Pamodi? Bon, kel-li é asuntus pa otus kistons. Pamodi sinon nu ta noti li sukuru dja fitxa, más sendi lus, más simé ka ta safa, pamodi sukuru ta ben fika más fórti. Má pesoal, obrigadu nhos tudu ki kunpanhadu, ki dexa nhos komentáriu. Obrigadu Silva Borges, obrigadu Alves, obrigadu Adilson, obrigadu nhos tudu ki faze komentáriu. Entende? I nhos tudu tanbe ki sa ta poi like i ki kunpanha-nu ti li. Tema é txeu. Oji N faze so un apanhadu un poku di nos projetu Bate-Papu. I pa nhos ki tanbe sa ta pidi más dinâmika na kanal i traze más kontiúdu, N ta N ta ben volta ativamenti sin. I obrigadu nhos tudu ki ta suporta, ki ta partilha, ki sta li ku nos. Nhos ka fla undi ki nhos ata tekla yo. Ok, ba nu bai faze un jogu gosi. Nhos fla undi ki nhos ata tekla. Di ka pais, sidadi, pa nu sabe. Gatu. Nhos ka oia gatu, nhos oia gatu. Gatu miau, miau, miau. Miau, miau. Pessoal, nhos fika dretu. Grinha assim sa ta ba bebi uns água e nhos ser feliz. Nhos porta dretu. Silva sta na França, Paris. Mo ki sta Paris? Já já anda bai pa lá. Já já anda subi os Europas. Saudade de Paris. Ah, pessoal, nhos também que que sta na Europa, que sta na outros países, que pode suporta nosso canal. Hora que que não está na live, nhos pode usa super chat, aquele símbolo seu front ou pelo demais. Nhos está contribui com um valor que nhos está acha justo, nhos está usa nhos cartão através de Google. Google é seguro, você entende? Nhos ta suporta nos projetu, nos inisiativa. Ta ntende? Sobretudu óras ki nu sta live, nhos ta konsigi faze kel-la. El é enkorajador pa nu kontinua ta ta traze kontiúdu ka ti faze nhos ligason ku téra. Nu sabe ma txeu pesoas ki ta sigi-nu é pesoas ki ta sta na diáspora. Nton, si nhos krê pa nu kontinua ta ten kel mural li. Senpri ki pusível tanbê nhos da-nu kel mural. É fásil, ken ki ka sabe ta prende fase. Sa ntende? Tudu na se ténpu. N ta dizeja tudu algen ki sta lonji des téra lus pa ki ses obijetivu ser alkansadu i ki tanbê es volta pa es téra. Pamodi kuzê ki N ta fla nhos, pesoal? Téra ki nu ten li. E ten algu a da, pamodi si ka tivesi, nu ka ta odjaba pesoas di otus país ta binha pa li. Ma pesoas di otus país ten pa li, ka pamodi ses país ka ten di da tanbe nau. É sima nos, ma nu ta sai di li nu ta tera di stranjera, sa ntende? Ka pamodi li ka ten nada nau, ô pamodi li ka ten di da nau. Ba ta ntende? Nton, N ta atxa ma nu debe ser tratadu na otus país dretu i tanbe pa nos pa nu trata kes pesoas ki ta ben ki ta skodje nos país pa vive dretu ba ta ntende pur kiston di resiprosidadi debe ser ntende é pena go ki kes otus país ka ta danu abertura di frontera sima no nu ta das ate stranhu mo injustu go ate. Kuzê ki es ten má ki nos? Es atxa ma es más ma ses téra nton ma é más ki nos. Até há dias Mário Lúcio, acho que se lembra se é Mário Lúcio ou um di kes produtor di sel ki fla ma ba un país, un sidadi undi ki es ta paga 60 euro pa un trajetu pa es ba odja pôr do sol. Óras ki es bai ki fladu ya ma li ten midjór pôr do sol. Es ta paga 60 euro pa es bai pôr do sol. Óras ki es xinta, alvês ten dia ki pôr do sol ka ta fika bunitu, má un kuza ton ka grandi koza, bu intende? Kel ki el fla ma li Kabu Verdi, ne Tarrafal sin, un di kes kau ki ten pôr do sol más bunitu di mundu. Bu intende? Sidadi Velha tanbe ten, tantus otus sidadis na Kabu Verdi bu ta odja pôr do sol silenti. Ano nton, nton nu ka pode bende kel-la pa kes pesoas ki ta ben? Pa nu fla, Odja, nu sta traze nhos un lugar ki nhos ten midjór vista, midjór pôr du sol i midjór spiriénsia ki nhos ta ten na nhos vida. Bo, es ta paga, es ta ben, mo. Abo, mo, dja N fla-u, mo. I es ta kontenpla. I é garantidu, ah. Hum, é ka sô marketing, nau, pamodi kes otus país ten txeu marketing. Es ta konsigi faze marketing i tudu. I tudu es ta konsigi lukra ku isu, nha manu. Es ta konsigi lukra ku kada atratividadi ki ses tera ten. Anos nu ten un monti, mo. Nu ten tartaruga ki ta ben dizova di tudu anu, nha manu. Bu ntende? Imajina bu pripara un rota pa kes pesoas ki kre odja tartaruga ta tra ovu. Mo, é kantu dinheru ki es ta paga, ki es era, ki es tinha, ki es ta pagaba mo. Es ta paga, es ta paga, es ta fla, no, mi kre odja kila, mi kre ten kel sensason la. Es ta paga pa es odja kel momentu la mo. Pamodi tanbe na ses país, si fosi es, es ta kobra tanbe pa, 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 pa pesoas odja kel momentu la. Nton, N ta atxa ma nu debe apusta na kes otu. É nha opinion. Nhos fika dretu. One love. Obrigadu nhos tudu. Até próxima. Nhos bai ma sta live, nhos ben ku dodu ku tudu. Txau.